Ada wisolang dua ratang itu bawa channel ke lang kadu ka wisolang tu kar biara tu fanta adom peji lo lapen ke nang litum labang so Pherangke abutung nang tubdak nilitum lo long nang ke humri thega pot pen labang so lang baci tak theg dia pot aphan nang tu fan suri suri kachuru pilo asipi nilitum la dang nang ke humru nang koklam thege la pehlo ladak khot khoti rong athara rong itu nang ke hurim nang kokala lo ladak border borjan hawarlo laso solar project aputak daga rong arat nang rong korat kethom labang sorat aphan akomen nang nang ji mate nang labang so putak nitum aphan nang nine kurining po putak sini litum channel committee pen nilitum labang so project aputak pen nilitum labang korat kethom harat tumen pini chitong rong sa tumen chitong si pini lam chethan long lo chingki long lo pen ladak rong gore thomarat mate rong asar to men thang na dala ma velo da ka solar project ke biji po tha bangke lapen ko mani ara charia song tu men da kapasik sak dun ji bu bangke lage chok che da ji da ka rong rat akisung mate ake boy apu thak alam bangke la ke arlu si chethan unelo la he pu thak alam bangke la si pini rong gore troksi ara akisung ke jok je phan bangke ka pre ka to velo la solar project ki biji apu thakan cholo la sinilitum sedang kumdi phanang hang lo nilitum pini in korilo pini long lo lasi labang solar project bangke pini le bivek je phansili tum central committee Karbi Rong Asar Amei hem penta nilitum che don lo nili hin pen kening ji gelan Pherangke akorte phan kardom pajirlo lasini tum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak long kathar arong long borjan non solar project ki biya puthak kan hini ki thombak dolo laso puthak huri sai dolo te office ta mele tung Karbi Rong Asar Amei pen ke litum thangnat kachirap dun ta ave pen lang lam thei sinata kaninje ave pen lang te office ta mel non malom teuri sai lam chipar pangjar lai hoya puthak ke do karjulong pen dak borjan hawar rong asar atum pen la pen ke solar project ke parlo to mana rong inkora ke thom atum aputhak pini lam chepa choi nang po lam thi ni to humri wang lo la sin ni tum dak humri ki thek long teng pen arong adona fai la bangke don pharo pira don pharo phobak doji em plak hem cherpen la pen ke don fai munira fai pen ke suri troksi bak doji rasi la solar kapar lupon alang tum arong pen tan ni pon la so long le along ni tum lang dam lo stamela dak mofi kiche ke be atum pen long le ka cherai kom ji awar sai bang asap o katikup doji la sinil tum ta in kuri lo hok pet thek long lo la si dak along le ka cherai kom ye phan puludang te isin nang li pen nili jong pen uni deji sarkar pen jong si ka chirap do la pen ke ko sarkar pen jong se protection bi be pulote mo ke bang jelang Karbi tum phan asap o ketora doji pu nil tum pini dak ko humri pen ke thek polong lo la si pini da soda ka put solar a puthak bang ke nili tum ahin pen rong asar ahin pen Karbi Rong Asar ahin pen bang ke thangnas tamile tum akhimi akhingnu puta non mat thidonde te woi phi sitame mo phi ki bang jelang pa long le kang rai je bang sili tum ki thek long ki ong la pengela so solar a puthak long bang ke mapa ka song stame je politics pathu idet asonte meji athela dak solar puthak ako jongsi sarkar pen ma opposition tum pen stame lasop aputhak uthot ako chingwai thura akime akingno aso puthak in sir thura isi chingwai pen te meji ma si matha bangsa palam thedo aphiru ta thi the nang ji lapen ke akai bong ta lok le nai po salam tha do ahut pen pulodang te akai bong lok le nang ji aphiru thi nai pu sona do ti pen nang ke umri ke bang alam theke la lo jela dak do arara tu mastame mesen be et pen mo ke bang jilang sitame thang aleng hian patang te munit hian ang bong stame thang akisung ki boy awe deje phan alang le tung ke matha pen dak le tum ke solar ke bipon wek pu uselang le tum la rong inkora ke thom arat ke pini alang le tum
ridak nang chipi dilon ni tumhan ta la pen la sobut thak asong asor tumhan tame unan ke nang chirap nang chitu dun tha pu sialang ni tum tame ni tumhan lam nang chuding ridut nasi ni tumbang Karbi Rong Asar Amei pen bangke ni tumpi ni dak ki wang pen ke thek long bangke la ni tum media theng no lo nang paklang do iglo karong Rong ko da ke thom arong asar dom bini la anang bom bang ko alo chitok Attendance do bo. ha Susi 23 alang ni tum ok reng no det pu me kar tum nang dun he 20 bang tong dun na setala bang ke ridak lang tum chipi tang lo pusi ni tumhan nang pachini Litumat hapon lo solam botak sitame da ke sorkar hin pen kali bulu tela bangsu da kara ta ke sung pa jok un elo masi mo pie ke mesen je phan mangsi siam long ben sitame ni tum sing kidam po langli hin pen akimia tuar ansu si ke pachok ke me ke chok je phan ni tum ke chingwai dam je phan si sia tim ni tum selam lo Parai lam thige lai lo ni tum la dak rata tum phan nang chuning riat teng pen sarkar long pen stame isi chok che pule jong thip ta heng no ki chok ya bidi ta wai nai pen dak ki do me kara tum atam arat atum arong so manta bidet pen mo phi alang tum phan joi ki joi wang je phan la so alam the ni tum insir pon si khala kon sarkar sor konsil so manta ni tum la so puthak memorandum staff bidam thuji pusi ni tum pi ni dak che parai lo da asar si tong tum an pen